ucapan selamat olob-olob tene humbani panitia, sonai ge humbani pangurus resort, ibere hanami ma panorang. Salom ma hubanta haganupan. Horas, salam olob-olob pa-118-hon i tongah-tongah ni hita GKPS Resort Jambi. Sonai homa hubani nasiam haganup pinarsangapan nami na masuk hubani live streaming na ibahen hanami hun GKPS Resort Jambi. Bapa inang naposo pakon sikolah minggu i tongah-tongah ni GKPS, hanami rap pakon nasiam tontu totap do martarima kasih hubani Tuhan. Halani ibere ope panorang hubanta haganupan i tongah-tongah ni GKPS, sonai homa secara umum i tongah-tongah ni suku Simalungun. Boi ope idaihon hita pasu-pasu na humbani Tuhan, marhiteihon ni na dob das Ambilan Na Madear i tongah-tongah ni Simalungun 118 tahun na salpu. Bapa inang naposo pakon sikolah minggu, nongkan domma ipatangkas Bapa Panditanta marhiteihon ni renungan. Apa sesungguhnya dan bagaimana maksudnya Tuhan Allah mau memelihara manusia itu sendiri. On do homa na gabe renungan hubanta, hanami hun GKPS Resort Jambi mangarahkon hita haganupan ase merenungkan kembali bagaimana kehidupan kita sonari dan bagaimana rencana Tuhan na sihol sipaondoson ni Tuhan hubani na porsaya. Sasintongni marhiteihon ni renungan na pinadas ni Bapa Panditanta nongkan ai humbani panompaan, Tuhan Allah itu tidak akan mau memberikan pergumulan. Tuhan Allah itu tidak akan mau memberikan paruntolon i tongah-tongah ni goluh. Domu hujai, hanami hun GKPS Resort Jambi atas nama panitia pakon hasoman-hasoman na mambere saran masukan, manggugah hita haganupan ase boi idaihon hita pasu-pasu na humbani Tuhan, maka marilah kita kembali hubani bagaimana sesungguhnya aha paruntolon na idaihon hita nuan na marpardomuan hubani kita yang salah mengelola ciptaan Tuhan domu hubani kuasani. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, sekilas hanami padaskon hubanta ganupan, sebelum otik ipatangkas hanami bagaimana sesungguhnya posisi ni halak na porsaya untuk mengelola lingkungan na pinaondos ni Tuhan hubani haganup jolma i dunia on. Sebelum das sekilas ipatangkas hanami, ilaporhon hanami homa hubanta ganupan, sonai khususni nasiam pinarsangapan nami na hun luar GKPS Resort Jambi, bahasa pesta olob-olob resort i tongah-tongah ni Resort Jambi ipamasa bani Minggu tanggal 26. Sebelumni ai domma bagei kegiatan na ipamasa hanami, ai ma marhiteihon ni perlombaan-perlombaan olahraga pakon seni. Tujuanni adalah ase marhiteihon ni haganup kegiatan ai ada parsaoran i tongah-tongah ni huria i GKPS Resort Jambi, ase lambin sada mangkorjahon, mangkobaskon harosuh ni Tuhan domu hubani hadearon i tongah-tongah ni pargoluhon ni halak na porsaya. Bapa inang hita ganupan, sekilas hanami masuk hubani tema lingkungan hidup, songon na patangkaskon renungan na pinadas ni Bapa Panditanta nongkan ai. Ase nasiam hasoman, silakan masuk hubani slide sada. Ya. Domu hubani perkembangan pakon na masa i tongah-tongah ni dunia on, maka ciptaan Tuhan itu na bani panompaan sapari na ihorjahon Tuhan Naibata begitu baik lingkungan. Tetapi ada hal-hal yang tidak baik, yang tidak sesuai dengan kepentingan lingkungan itu adalah untuk memenuhi kebutuhan hidup ni hajolmaon. Ai do ase ibaen pembangunan. Sasintongni anggo hita berbicara pembangunan, kita sesungguhnya adalah merusak lingkungan. Tetapi secara alamiah dan secara teknologi, manusia meminimalkan kerusakan itu. Jadi, ibagas secara umum, pembangunan na ibuat, na ilakuhon manusia untuk memenuhi kebutuhannya adalah berdampak dua dampak, positif dan yang negatif. Na tontu on ma marhitehon ni olop-olop Resort Jambi, hanami hita ganupan mengajak hita warga GKPS, sonai homa Simalungun secara khusus, ase kita kembali hanami menggugah kita ase parduli hubani lingkungan. Halani aha? Halani sasintongni Tuhan sudah membekali kita pengetahuan, Tuhan sudah membekali kita marhitehon ni haganupan hapentaran untuk mengelola ai. Bagas na masa on, tontu on ma na sihol iarahkon hanami hita ganupan, begitu harus parduli. Kenapa demikian? Karena dampak negatif dari pembangunan itu sendiri adalah adanya pencemaran dan adanya kerusakan lingkungan. Piga-piga hal na boi na gabe referensita, mulak hita hu tanoh hasusuranta Kabupaten Simalungun, sasintongni sarupa do homa songon na i Jambi on. Ada kerusakan karena alih fungsi hutan untuk kepentingan lain, bahkan ditambah lagi pembersihan hutan tersebut dibakar sedemikian rupa. Nah, tontu piga-piga hal na marpardomuan hujon itu adalah suatu hal yang tidak baik. Na sihol iupayahon hita agar semakin baik. Na marpardomuan hujai homa, aha do na ni dampak negatifni na boi irasahon hita sonari adalah secara global, domma bagei ibotoh hita marhitehon ni mass media pakon na legan, ada pemanasan global, perubahan iklim. Ai do ase lang tontu sonari cuaca, kadang hujan, sasintongni lang udan, kadang milas ni ari, sasintongni lang milas ni ari. Itu adalah dampak-dampak dari perubahan-perubahan parameter cuaca, parameter atmosfer. Nah, naha do hita hanani haganupan bapa inang sonai naposo secara khusus? Apakah kita bisa mengendalikan padahal kita tidak tahu apa-apa? Nah, pada prinsipni, bahasa melestarikan lingkungan itu tidak perlu harus memiliki skill yang tinggi. Tidak harus belajar sedemikian rupa beberapa tahun. Tetapi cukup sederhana. Sonaha do nani sederhanani, mari kita kembali hubani hata ni Naibata na tarsurat bani Panompaan ibagas Bibelta. Begitu sederhana gambaran na tarsurat ibagas Bibelta, bagaimana Tuhan mengelolanya, dan itulah sesungguhnya lingkungan yang nyaman. Nah, ase hita pe haganupan warga GKPS, mari kita untuk peduli kembali, membuang sampah tidak sembarang, bahkan sonari sampah-sampah yang kita hasilkan itu tidak dibuang lagi, telah dimanfaatkan untuk berbagai keperluan di tongah-tongah ni pertanian, sonai homa i tongah-tongah ni kebutuhan perikanan. Nah, na mangihut homa sampah bisa kita olah untuk berbagai kebutuhan teknologi na marpardomuan hubani pengembangan-pengembangan teknologi. On do harapan nami, hita haganupan warga GKPS, marilah kita bersama-sama untuk kembali ke alam, belajar dan melihat alam itu sendiri, sehingga hita boi ke depan ibagas hagoluhonta, hita lang maruntol secara duniawi. Tontu on do harapanta, harapan nami Bapa Inang, secara haporsayaon hita marguru hubani hata ni Tuhan. Nah, secara duniawi, mari kita bersahabat dengan alam, bersahabat dengan lingkungan hidup, sehingga melalui persahabatan kita itu, hita lang maruntol ibagas goluhta, halani bencana-bencana na merupakan akibat humbani perbuatanta. Bapa Inang hita haganupan, sonai homa naposo pakon sikolah minggu i tongah-tongah ni GKPS Resort Jambi, pakon secara umum i tongah-tongah ni GKPS, santabi nami hubanta haganupan, ibagas live streaming on, adong na hurang, hanami minta maaf, tapi pengharapan nami, marhitehon ni topik na sihol sipadaskonon nami, marhitehon ni doding holi, doding-doding hiburan, na bertema hu lingkungan hidup. Andohar boi ihagoluhkon hita, janah secara sederhana, hassi pe hita mungkin parjuma-juma i hutanta, atap pe parpasar pagi, atap apapun itu, marilah kita memberikan andil untuk peduli hubani lingkungan hidup. Ase ke depan kita boleh menikmati, boi mandaihon pasu-pasu na humbani Tuhan secara rohani, gabe nyaman ibagas pargoluhonta secara duniawi. Ma pengharapan nami hubanta haganupan na pinarsangapan nami tongah-tongah ni Resort Jambi. Sonai homa nasiam haganupan na pinarsangapan nami warga GKPS di luar Resort Jambi. Tarima kasih hubanta haganupan, tarima kasih hubani Tuhan Naibata. Marilah kita boleh merenung, marilah kita martarima kasih, marilah kita marmalas ni uhur bani panorang-panorang olob-olob i tongah-tongah ni GKPS Resort Jambi bani bulan-bulan on. Tarima kasih hubanta haganupan, diatei tupa, salam olob-olob ma banta haganupan. Tarima kasih. Ya, tepuk tangan lobei tene. Ya. On ma goran ni kuliah 10 menit ya. Mengenai lingkungan hidup yang luar biasa, pendidikan hubanta secara singkat tene humbani pakar lingkungan di Provinsi Jambi, Bapak Sintua Doktorandus G.M. Saragih. Tepuk tangan sahali nari, i rumah pe tepuk tangan tene.